Selama ini kita salah. Burung hantu ternyata tidak bisa menggerakkan matanya. Mata burung hantu tertanam kuat di tengkoraknya. Jadi tidak bisa bergerak ke kanan atau kiri seperti mata manusia. Karena itu, burung hantu harus memutar kepalanya untuk melihat ke samping. Eva tinjal lagi. Mereka bisa memutar kepala hingga sekitar 270 derajat tanpa cedera. Baru tahu fakta ini? Tulis wah di komentar dan follow Fakta Tak Biasa untuk fakta yang terdengar bohong tapi nyata.